No nii, tere tulemast kõigile. Et tere tulemast koolitusele, veebikoolitus siis Moodle kursus ühe nädalaga. Et tegemist on nüüd selles mõttes väga uue asjaga, mis idee tekkis meil. Ma ei teagi, Anne ja Veronika võivad täiendada, et alles sellistel, noh, ma isegi ütleks, mitte lähipäevadel, lähitundidel. Nii et see on üles ehitatud praktiliselt kõige muu töö kõrvalt ja väga kiiresti. Nii et suur tänu Veronikale ja Annele, kes olid valmis kohe sukelduma, sellepärast et Moodle on üks selline asi, mis on vist teie lemmik. Nii et teile see väga meeldib. Aga kuidas meil siis see töö hakkab välja nägema? Räägin kohe ära. Ja teie jaoks on nüüd see chati ruum siin all. Ma teen selle chati ruumi natukene suuremaks, et siis te näete paremini. Ja mis siis hakkab toimuma? Et kõigepealt see ülesehitus näeb siis välja selline, et meil on olemas kolm veebikohtumist, kus me kasutame seda sama keskkonda Adobe Connecti ja see tähendab siis seda, et sellel veebikohtumisel saate teie kõike küsida meie käest, vajadusel öelda, et võt see ei tööta või teine ei tööta ja me saame lahendusi leida. Ja kõik need kohtumised siis salvestatakse, neid on võimalik pärast järele vaadata ja mõnes mõttes see veebi kohtumine on nüüd nagu selline kohtumine, et kui te oleksite kusagil arvutiklassis, eks ole, ja teil on koolitaja ukse ees, et me oleme teil lihtsalt nüüd veebidel kätte saadava. Ja lisaks sellele, et on need veebi kohtumised, oleme ka loonud siis eraldi Moodlisse sellise koolituspesa või kursuse, kus on kõik materjalid, mis pidevalt täieneb. Seal jällegi olge nüüd hea tahtlikult praegu, võibolla meil on seal veel mõned asjad segi ja nii edasi, sellepärast, et me oleme tohutult nüüd panustanud, et me saaksime täna alustada. Ja meie unistus või ütleme meie ootus ja ma arvan ka teie unistus on see, et koolituse käigus valmib kõigil osalejatel isiklik Moodle kursus, millega te saate kohe minna oma õpilaste ette. Nii et kõik, mis te täna siin näete ja kuulete, kõige puhul mõelge siis selle peale, et oot, kuidas mina saaks seda oma kursusel kasutada, sest me aitame selle teil kõik üles ehitada. Et Veronika ja Anne on super spetsialistid selles osas ja teavad, ma arvan, Moodlist kõike, nii et nemad on siis ise väga palju oma õppejõude aidanud. Nii, Anne tegi sellise näo, et Moodlist ei saa kunagi keegi kõike teada. Ja? See tähendab, et tegemist on nii võimsa keskkonnaga, et me saame siin seda avastada lõputult. Aga kuidas siis see asi läheb? Et esimene kohtumine on meil täna. Me saame teada, mis asi üldse Moodle on. Siis me räägime sellest ka natuke, et milline see hea Moodle kursus on, et mõned näited. Kuidas siis tegutseda õppijana Moodlist, te saate siis sellele meie kursusele. Ja siis me loome ka konto sinna Moodle keskkonda. Siin on meil abiks ka Hitsa. Sest võib juhtuda, et kõik ei saa päriselt sinna kursusele sisse või ei mäleta oma paroole, ärge muretsege, kõik saavad oma asjad korda. Ja siis meil on siin ka üks väike kodutöö teile, aga kodutöö on selline, mis aitab meil siis minna edasi, sest et järgmine kohtumine on meil juba esmaspäeval, see on siis 16.03 ja jällegi valisime õhtuse aja, et siis kui tunde ei ole, 18.00 kuni 19.00 ja siis me hakkame juba niimoodi, et teil iga ühel on oma kursus ja me hakkame siis seda teie kursust üles ehitama. Et meie näitame, kuidas see asi käib ja teie saate kõiki ise siis järele proovida. Et mis on siis hea ja mis on halb, et kuidas seda kujundada, kuidas seda korraldada, mis asjad on foorumid, jututuad, chatrumid ja nii edasi. Ja siis ka kuidas seal siis mugavalt õppematerjale jagada, sest tegelikult Moodle abil te lahendate ära kõik selle probleemi, et kui teil on vaja e-õpet läbi viia, siis Moodlist täitsa piisab. Et sinna kõrvale väga palju enam rohkem pole vajagi, et võibolla mõni väiksem chatinurki ongi kõik, kuigi Anne tõestas mulle, et ka Moodlist saab edukalt chatida. Ja kolmas kohtumine on kolmapäeval, 18.03, see on siis 18.00 kuni 19.00 ja seal juba siis näidatakse teile natukene siis põhjalikumalt, et kuidas neid erinevaid õpitegevusi luua. Ja ma arvan, et selleks hetkeks on teil juba selline suur nälg igasuguste põnevate vahendite osas, mis seal Moodlis on. Et siis saate juba võibolla eelnevalt, isegi võibolla Anne teeme foorum, et mida nad tahaksid veel õppida ja mida oma kursusele panna. Et siis saame vastavalt sellele valmistuda ja siis saab ka näidata seda, et kuivõrd mugav ja mõnus on Moodlis läbi viia hindamist.
et kui kergesti sealt on võimalik siis pärast kõik need asjad kätte saada ja kuidas te näete täpselt, millal õpilane seal sees on käinud ja millal ta midagi on teinud, nii et seal vaieldada tehnikaga vaielda ei saa. Ja meie oleme praegu pannud nüüd niimoodi, et see kolmas kohtumine ongi nagu viimane, aga kuna see kursus on meil veel disainimisel, siis võib-olla me peame ka ühe korra tegema kohtumise veel, kus te saate siis tutvustada ja näidata oma kursuseid ja saab nagu pakkuda nagu sellist personaalsemat abi veel. Sellepärast, et te osalete koolitusel ja te saate tegelikult ka pärast sellest täiesti koolitustõendi, nii et HITSA suutis siis väga kiirelt teha sellise lükke, et arvutada kõik need asjad kokku ja mis meil oli vist lausa üks ainepunkt ja et arvestades seda tööde mahtu, arvutasime ja nii ta tuli. Nii et kuidas tundub? Kas olete ootusärevil või tunnete juba hirmu? No võite aga kirjutada chati, sellepärast, et meie teie jaoks siin olemas on nii väga hea, eks ole, et me oleme täpselt teie sellepärast, et hoida teil kätt ja aidata kõik see asi ära teha. Nii, väga hea. Üks küsimus veel, et tegelikult on meil siin ka inimesi, kes on võib-olla haridustehnoloogid ja kellel on nagu rohkem sellist kogemust nendega, et kas mõni on ka selline, kes on ise juba väga palju kursuseid teinud, et on Moodle'is nagu käpp. Et siis me saame endale siin võib-olla mõne abi õpetaja veel, kes võib siis vastavalt chatis ja Moodle'ist pärast teisi aidata. Et kas äkki on keegi, kes on juba palju kursuseid teinud? Mm-hmm. No näete, mõni ütleb, eks ole, et kuidas mugavamaks teha, nii et järelikult kui nippe, siis juba oodatakse nagu edasi jõudnud. Ütlen juba ette, et kõikele jaoks Moodle on esimene koht. Ta ei ole seal kas käinud või on teinud ühe kursuse prooviks teinud, meie arvestame teiega. Et mulle üks õpetaja kirjutas, et kas algtase võib olla, ma ütlesin, et võib null tase ka olla, et meil on kõik oodatud, et tulge proovige, teeme midagi lahedat valmis. No nii, näete, mõned on kirjutanud, et mõned on teinud ja mõned ütled pole ise teinud, väga hea, te olete õiges kohas, need, kes on teinud, teist me teeme kohe abiõpetajad ja kes ei ole teinud, siis teie saate selle suurepärase võimaluse. Nii, aga lähme nüüd edasi ja nüüd tegelikult annan ma sõna Veronikale. Ja Veronika teeb nüüd sellise ülevaate, et mis asi see Moodle siis õieti on. Et see, ma arvan, huvitab tegelikult ka neid, kes kursust on teinud, sest me ei ole kunagi päriselt selle peale mõelnud. Nii, aga Veronika, oled sa valmis? Olen valmis, on mind kuulda. Ja väga hästi. Super. Nii, tere ka minu poolt. Mina teen väikse sissejuhatuse täna ainult, et räägin pigem teooriast kui praktikast, aga loodan panustada rohkem siis esmaspäeval. Et räägin siis kõigepealt, mis asi see Moodle üldse on. Moodle on akronüüm ühest pikast lohisevast sellisest pealkirjast nagu Modular Object Oriented Dynamic Learning Environment. Ehk siis ta on õpihaldussüsteem. Täisväärtuslik, kõike on võimalik siin teha, nii õppida, õpetada kui ka kogu õppeprotsessi hallata ja lisaks veel vahetada andmeid teiste süsteemidega. Ehk siis tegemist on avatud koodiga tarkvaraga, mida saab iga üks põhimõtteliselt oma serverisse püsti panna ja panna suhtlema oma teiste süsteemidega koolis või asutuses või ükskõik kus. Et ta on juba olemas aastast 2002, üsna vana, arendatud Austraaliast ja siiamaani on Austraaliast tema selline põhikeskus, et on office täitsa olemas nüüd. Ja moodle.org on nende põhilehekülg, kus leiab kõik võimaliku dokumentatsiooni ja juhendeid ja foorumeid, kus lahendatakse nii-öelda hetke probleeme, mis Moodle'is esile tulevad. Moodle ei saa samamoodi kunagi valmis, et alati tekib ka seal tõrkeid, sellepärast ka mina ei saa kunagi Moodle'it selgeks ja ma usun, et mitte keegi ei saa. Aga põhiasjad me ikka oskame ja kasutan mina isiklikult Moodle'it juba 10 aastat. Ning millel või kellele ta sobib? Ta sobib... Veronika, osad ütlevad, et nad ei kuule siin. Kas teised kuulevad? Väga huvitav. Sina mind kuuled? Ja mina kuulen. Aha, selge. Ja jälle soovitan, teeme salvestuse, ärge muretsege, logige sisse, logige välja. Nii. Siks siis pigem ei kuule. Hakib, jah. Mul on püsiühendus isegi, et ma ei oska öelda.
No loodame, et salvestusest saab järel kuulata, kui praegu mingi probleem on. Aga ma siis praegu räägin edasi. Moodle sobib pigem vanemale kooliastmele, kui me räägime üldharidusest. Tean, et tehakse Moodle'is ka olümpiaade juba 7. Klassis kindlasti. Kuni gümnaasiumi ja ülikoolis on ta ilmselt kõige rohkem levinud programm. Tegelikult, kes gümnaasiumis Moodle'iga alustavad, neil on ülikoolis juba väga lihtne. Konto ka juba olemas, kui me Eestist räägime, et me kasutame kõige ühte ja sama Moodle'it siin enamasti. Võib juhtuda, et mõnel koolil on ka oma Moodle, et tean ka mõnda sellist kooli, aga funktsionaalsusest nad väga ei erine. Jah, mingid pluginad on, näiteks HVSP plugin või siis see veebiseminari plugin, Big Blue Button, ei pruugi kõigil olla, et seda saab ise paigaldada ja need kõik on tasuta. Et iga üks siis häälestab seda Moodle'it nagu ise tahab. Aga täna me siis räägime HITSA Moodle'ist, sest enamus kasutab pigem seda ja see ongi pakutud meil HITSA, ehk siis tegelikult ministeriumi poolt täiesti, noh, mitte tasuta ütleme, et meie ikka ka maksame selles natuke konsortsiumi tasu, aga noh, üldiselt õpetajale on see kõik tasuta, et saab kohe hakata kasutama. Ja kuidas siis teada saada üldse, kas meie kool on liitunud või ei ole või kui ei ole, et kuidas seda saab teha, siis tuleb kirjutada aadressil moodle@hitsa.ee ja siis kirjutada seal kirjas vabas vormis kiri, et soovime kasutada HITSA Moodle'it ja meie kooli vastutav isik, ehk siis tulevane kategooria haldur, kes hakkab kursuseid looma seal kooli juures, on siis see ja see inimene, ehk siis peab olema valitud see isik. Enamasti on see haridustehnoloog, kui koolis ei ole haridustehnoloogi, siis tuleb valida selline pädev inimene, kes saaks seal Moodle'is hakkama ja siis aitaks ka õpetajaid koha peal hakkama saada. Nii, et sellega on siis vist selge, vahepeal ei ole küsimusi. Nüüd lähme edasi. HITSA Moodle asub siis aadressel moodle.hitsa.ee ja väga paljudel teist on kindlasti seal juba konto olemas. Juhul kui teil ei ole kontot, siis see tuleb luua. Et avalehel ongi paremal pool selline aknakene teil. Võite kohe minna vaatama, kes tahab, võite proovida sisse logida. Asi on selles, et HITSA Moodle'is saab olla ainult üks konto. Et sellepärast ma palungi teil veenduda, et kindlasti, et kui teil on see, et tasub see kuidagi meelde tuletada, isegi kui te parooli ei mäleta, sest teist ei saa luua. Et see on seotud te isiku koodiga. Et ta ei lase teil sama isiku koodi teist korda sisse trükkida. Seda saab teha niimoodi, et kui te näiteks parooliga sisse ei saa, võite proovida ID-kaardiga. Et kui saate sisse, järelikult on konto olemas. Kui te ei saa sisse, siis teil ei ole kontot. Moodle'is on selline loogika, et ennem te loote konto nii-öelda kasutaja nime ja parooliga ja pärast te saate käia seal juba ükskõik millise nendest kõikidest meetoditest, kas ID-kaart, mobiil-ID, kellel on taadi ühendus, neid on vähe, siis taadiga või kes on hari-ID kasutanud, siis sellega saab ka. Aga ennem peab ikka päris konto looma. Et siis kaks varianti, et proovite sisse logida. Kui ei õnnestu, proovite, siin on teine link, parool ununenud linki näiteks. Sellega on nii, et sisestate oma e-posti ja teile tuleb kiri, kus on kirjas teie kasutaja nimi ja parooli siis teete uue. Et siis proovite selle variandi läbi. Ja kui kohe üldse kuidagi moodi ei saa, siis kirjutate jälle moodle@hitsa.ee. Ja nemad siis aitavad teid, sest nendel on ainukesena see õigus kontosid hallata. Nii, see on nüüd arusaadav, jah? Et proovige ühesõnaga sisse logida. Ma praegu siis login ka võib-olla sisse, et siis vaatame koos, mida me seal Moodle'is näeme. Esimese asjan, et see sisse logimine minu kogemus näitab, et võtab päris palju aega nendel just, kes ei mäleta parooli ja kellel tuleb midagi uut teha. Et sellepärast ma korraks lähen välja ja näitan päris Moodle'it. Nii, loodetavasti on nüüd näha. Olen selle alla ja login ise sisse. Ja
Nii, mul läks valesti. No, võt. Sain sisse, mul läks nüüd hästi. Õpilastel ei ole see väga keeruline. Enamasti minu kogemus ütleb, et noh, kontodega jääd, kui on õpilasel samamoodi kaks kontot, siis on probleem, et nad tulevad gümnaasiumist, neil on see konto tegelikult olemas ja siis hakkavad ülikoolis uue konto tegema, et tegelikult ei ole vaja. Kõlbab üks ja see sama konto, meile aadress tuleb ära vahetada lihtsalt, et võib-olla pigem need probleemid on olnud. Aga jah, ja õppijatele me oleme, ma olen näiteks ka olümpiaadide tarbeks loonud õppijatele eraldi juhendid, et see step by step nii-öelda samm-sammult, ma võin neid ka jagada teile, et kui te tahate oma õppijatele jagada, et muudel konto loomine, väga lihtne step by step juhend õppijatele, et siis seda saame ka kursusele püsti panna just õpilaste jaoks, et te saate jällegi ise jagada. Nii. Sees, paljud on siis sees, väga hea. Nüüd me satume töölauale, kui me siia sisse logitud oleme. Ja mis me töölaual näeme? See võib mõneti erineda need blokid, et kellel on kursuste otsing üleval, kellel on all. Et see töölaud on tegelikult teie enda kujundada, vaikimised on mingi layout antud, aga siin paremalt te näete luba muutmise nuppu ja selle abil te saate neid asju siin lohistada sellesse järjekorda või paremalt vasakule, vasakult paremale, nii nagu ise soovite, et võite seda otsingukasti alla või üles lohistada siit sellest nii-öelda kahe noolega ikoonist ja nii edasi. Ja siis salvestate. Et sellepärast ma ütlengi, et see väljanägemine ei pruugi olla kõigil ühtemoodi. Nüüd, mis veel? Vasakul pool te näete siis, kui teil on kursuseid, milles olete osalenud, kas õpetajana või õppijana vahet ei ole, on siin mõned loetletud. Siia kuvatakse need kursused, mis teil hetkel jooksevad, ehk siis hetkel toimuvad. Keskel näete te neid kursuseid, kõiki kursused vaikimise siis hetkel toimuvad, aga te saate neid sorteerida siis kas tulevaste, varasemate või muud moodi saate neid siin tähistada näiteks tärniga ja esile tuua ja siis selle järgi sorteerida. Mul nüüd kadus see otsing siia paremale, ma toon siia tagasi. Nii, ja paremal pool on siis vaikimise vist olemas, et blokid minu koolid. Ma korraga saan olla, siis see on Hitsa Moodle'i piires, aga ma saan olla siis mitmes koolis. See tähendab seda, et mul on kursused erinevates koolides. Konto on ikka üks, et see tihti ajab segadusse ka õppijaid, et miks mul siin mitu kooli on, ma õpin ju praegu siin koolis. Et see on seotud kursustega, mitte teie profiiliga. Ehk siis profiili andmed on alati noh, üks ja see sama, et lihtsalt see, mis kursused, kus asuvad, see kuvatakse teile siia. Ja te olete siis sellel kursusel osalejana kirjas. Nüüd, kus te õpite, on eraldi välja toodud ja kus te õpetate, kui teil on, siis see on siin eraldi. Või siis nad hakkavad teile sinna tekkima. Nüüd, kuidas kursustele pääseb? Väga lihtsasti on siis selleks olemas kursuste otsing. Nii ka õpilased, õpetajad teevad tihti samamoodi, et te teate kursuse pealkirja. Hakkate lihtsalt midagi otsima ja tekib mingi aja pärast kursuste loetelu, võib täis pealkirja järgi otsida, võib siis midagi muud. Ja kui te klõpsate selle kursuse peale, et see on nüüd see õige kursus, kui ma tahan registreeruda, siis avanebki registreerimise aken. Enamus kursuseid on kaitstud võtmega, mida jagab teile õpetaja. Et sisestate selle võtme ja registreerute kursusele ja kui te kursusele juba sisse saate, ma praegu näitan testkursust, siis te juba näete seda kursuse vaadet. Et ma rohkem täna vist ei räägiks igaks juuks, et te lähete praegu ise ka samamoodi sinna kursustele. Kuidas ma seda esitlust nüüd tagasi saan? Ei tea, jah, siin aidatakse, aga on teil praegu midagi küsida, et kas on probleemid sisse logimisega?
Hetkel veel mitte, me veel ei lähe kursusele, aga kohe Annega vist lähete. Et kui sisse logimise koha pealt probleeme ei ole, et siis ma kohtun teiega esmaspäeval, aga Moodle'i kursusel suhtleme, et loodetavasti on meil seal foorum juba püsti pandud suhtlemiseks, et siis kohtume. Aitäh teile! Nii ja nüüd siis aitäh Veronikale. Veronika peab kiirelt täna jooksma, aga nüüd on siis Moodle üle näidatud ja ütlen veel kord, et rahu, et osad lugesid, et issake, et kõik said juba sisse ja mina ei saanud. See ei olnud üldse veel planeeritud. Need, kes siis on juba vanad kasutajad, nemad said proovida, teistega me jõuame. Et oluline on see, et me saime praegu teada, mis asi on Moodle, kuidas see välja näeb, kuidas seal see avavaade on. Ja nüüd oleks tegelikult hea minna edasi ja siin on mõned slaidid ka täpselt sellest, millest siis Veronika rääkis ja ütlen veel kord siis, et slaidid pärast on ka teiega ilusti jagatud seal Moodle keskkonnas, kuhu me läheme. Ja nüüd siis annan sõna Annele ja Anne alustab nüüd sellega, et ta natukene näitab, milline see kursus üldse on. Et kuna teie hakkate ju ka tegema oma kursust, siis ju kõige toredam on see, et me näeksime mingeid häid eeskujusid. Nii et ma loodan, Anne, sa oled oma need parimad kursused meile välja otsinud, on nii? Kas just parimad, aga need, mida võib teistele julgelt näidata, et tegelikult on veel väga häid kursusi, aga seal on ka teised õpetajad sees ja seetõttu ka siis avalikuks selliseks jagamiseks mul õigust ei ole. Et kõik õpetajad kipuvad tihti ikkagi olema natuke tagasihoidlikud. Nii et mitte kõik vabandust, aga enamik õpetajaid. Aga nüüd ma võtaks ka selles suhtes ekraani jagamise üle. Mul praegu pole seda märki, et ma saan ekraani üle võtta. Nii. Ja see sama esitus, mis siis ka tuleb hiljem sinna Moodle kursusele, siis siin on praegu kaks kursust, mida ma näitaksin. Üks on siis see Digi ABC kursus, mis on siis meie õpetajatele konkreetselt, ehk siis Tartu Kutsehariduskeskuse õpetajatele loodud. Et algus on Digi ABC minu koolis kursuselt. Ja siin siis on ka just see sama informatsioon alati kursusel, et mis see kursuse sisu on, et antud hetkel maht muutub. Maht sõltub sellest, kui palju õppija suudab omandada. Ja siin siis on kasutatud grid formaati. Ehk näiteks tänagi oli mul siis e-õppepäevade jaoks eraldi suhtluskanalite digitund ning need on ka siis siit kätte saadavad. Nii, ma võtan siit selle sama esitus uuesti tagasi. Tegelikult ma näitaks siis selliseid kahte kursusi, millele saate ka pärast hiljem ise ligi pääseda ja siin on Moodle'is on ka see võimalus, et mitte ainult ei jaga materjale, ei otsusta materjale, kuidas te jagate, vaid teil on ka võimalus otsustada, kes ja kuidas teie kursusele ligi pääseb. Et teie pääsete täna kursusele ligi kui õppijad, ise hakkate looma kursust kui õpetaja ning peale selle te saate vaadata ühte kursust kui vaatleja. Olgu siin juures öeldud, et see kursus on poolik ja ta on tehtud jällegi eelkõige mõeldes Tartu Kutsehariduskeskuse õpetajatele, aga siin saab samamoodi vaadata, milline võiks välja näha kursus. Antud kursus on siis teemade formaadis. Ning päris õppijatega, see on siis õpilastega eelkõige, et kui eelmised on õpetajatele mõeldud,
siis päris õppijatega on näiteks praktilise keemia kursus, et siin ma võin siis natukene juba rääkida rohkem, milline peaks välja nägema kursus, mida te õppijatele jagate. Et kindlasti peaks olema kursusel selline sõbralik tervitus ja hästi lühidalt, mis neid ees ootab. Samuti peaks olema andmed teie, kuidas teiega kontakti saada. Ja juba nüüd need blokid, mida te lisaks lisate, et see on nüüd teie vaba valikul. Nii, aga nüüd siis veel, mis siin näha on, ongi, et foorumid kindlasti on kursusel teretulnud ja kindlasti peaks olema ka kursuse täistutvustus, see, mis on mõeldud õppijatele, kuid mida nad peavad tegema, et seda hinnet korda saada. Soovitav on lisada õppijuhised igale poole, väikene tutvustus üksteisega ja ka siin ma olen kasutanud grid-formaati ja põhjus ongi selles, et siis on kõik need teemad ja pealkirjad ühes koos, et ühtepidi on õppijal ka lihtsam orienteeruda. Ning kui ma nüüd tahaks näha, kuidas õppijad seda näevad, siis ma saan alati aktiveerida rolli ja ütlengi, et ma vaatan kui õppijakursust, siis ma näen vähem, sest mõned asjad on peidus. Et õpetaja rollis ma näen rohkem, õppija rollis aga veidikene vähem. Hindamistest ja tagasisides sellest ma antud hetkel täna ei räägi, see on meil edaspidine teema, aga nüüd siin on veel siis, kui ma slaididelt edasi lähen, siis tulebki, et kuidas Moodlisse registreeruda, selline väikene juhend. Ja enne kui me asume tööle, et kas järsku on mõned küsimused, aga nüüd ma siit praegu välju. Nii, võtame tagasi stop sharing. Et jälle ei kuule. Vot, kui ma jagasin ekraani, siis ma ei näinudki seda chati osa. Nii, tegelikult vist osad jälle kuulevad ja osad ei kuule, nii et siis me olemegi teinud sellise väikse peatuse seal juures. Et, nii, ja nüüd me läheme siis seda teed, et me teeme praegu, kuna see Moodlist on nüüd ülevaade olemas, te teate, mis asi Moodle on, te olete näinud ühte kursust ja nagu te näete, või, kui te nägite, siis seal oli juba selline väga suur selline noh, võimaluste paletteks ole, mida teha, siis nüüd me teeme sellise asja, et ma panen praegu salvestuse kinni ja me läheme nüüd natukene selliseks siis mitte ametlikuks, et me hakkame rääkima konkreetselt sellest, kuidas te saate nüüd sinna Moodle kursusele ja salvestus läheb siis kinni sellepärast, et siis, sest et see edasine teema on juba seotud konkreetselt selle koolitusega. Aga see salvestus, mis me tegime, selle me paneme pärast üles Hitsa Moodlisse ja seda võivad kõik vabalt vaadata, sest see on selline Moodli üleva. Ma täpsustan, nii, et aga nii palju, et siin on küsimus ka, et kui ta on tutvus kasutaja, et kas see kursus peab olema töölaual. Töölaual ilmub kursus alles siis, kui te olete sinna registreerinud. Ja ma rõhutan veel, et mina ega ükski teine õpetaja ei saa mitte kedagi kursusele lisada, vaid kõik peavad ise kursusele registreerima. Et samamoodi, kui teie lõpuks oma kursuse teete, siis teie peate kutsuma õppijaid sinna, teie ise õppijaid sinna lisada ei saa. Et seni kaua kuni ja, et ja seni kaua kuni me võtid pole annud teie kursusele ei saa. Just, et sellest muidugi, et kuidas te õppijad sinna kutsute ja nii edasi, et sellest me juba läheme juba esmaspäeval edasi, sellepärast, et me proovime ka minna väikeste sammudega, et paremini siis jõuda.